Kardom Karbi anglong nili Avinas Teron puthot wang thola nang litum kelang bom mate ka chingona channel Karbi Teach 2.0 YouTube channel along lapen non kelang bom madu abang phu abang phile labang so channel along jong si kahumri chenglang polote nang litum ka chinghon pen subscribe ikon lapen adung het bela jan adu ida kanang litum ber pon ikdianon la lobolde monon pinili ka freka video le upload sitame nang litum a mobile long nang le daprai mate nang litum kelang long daprai ya fano lapen pini a video bangke la non ki wangji 15 August la sorni mate independent day ni Katalonji bangke pining sorkar mate Indian government hin pen ke pet pathe ui pusipu la sira so pathe o yi pusi la son Indian flag mate Indian national flag la anta akijoy sikado ka ve fanta kiron thai pusipu lapen la son thak si adontin mate arongtin ahem la along stame in la emitha la Indian national flag ki som rebi mate ki erebi fanta sorkara hin pen bangke pu iglo lapen hem long lapen kapre ka dim long bangke som repo mate erepo Indian flag banga stame online bang ko son si ki som do nei ma mate ki edu nei ma mate katalon do nei ma jo la so pu thak bang sinili la so video long nang than pon ikunang litum pan lapen jong sinang litum online long jong si flag jong si som dun det mate edun det paklang dun det polote nang litum certificate stame long ikpo lapen la so process bang nang litum la so video arlo si ajat stame thek pon long etpo lapen a certificate talang mi on nang litum video ki jud kalte ang bong bolam nang litum thek pon long ikpo certificate ta la si prabjin pen kadu kavita la so certificate chipalongi phanle nang litum prabjin pen apply igom mate registration igon la hello a process banale tum tutel lila video long si theklong la pol si kai ke son la intro ba saf so lang igon la pendet video le lang pon philanang mate video cheng pon philanang lapan nalitum dag screen long thek pon long pol so link nalitum la so video description along long ikpo lapan nalitum dag tok thek long lo har ghar tiranga pun nalitum dag thek long lapan dag tok ta host a flag at your house from 13 to 15 August 2022 13 and 15 ang bong nalitum a flag nalitum hem nahok sta men nalitum flag bang hosting nang pol lapan so your commitment by pinning a flag lasinal kadu kawita chipiklang paklang dunaing pustak kipu lasi latak ki mesan alam no lapan nalitum dak thek ponlang pol so certificate nalitum koson sikloi ma pulte step 1 nalitum dak follow ikthano dak 4 step nalitum thek ponlang po 4 step bangke step 1 bang click a pin a flag pudui lapan second bang ada hini step bang nalitum login social login fill in your details lapan that step 3 bang allow your location access lapan step 4 bang ke pin a flag in your location nalitum la flag nalitum ko sodim se pinimal so location ta automatic dag access po mate chiklang po labang aprang process banalitum nang lang don ikon nilidak na piklang pon ikon nalitum pon lapen nalitum la abera theklongi la pin a flag put theklongi daketok la pin a flag put ketok dag nalitum la thek ponong po la sodim nalitum ber iknang po dag ber ik det pen nalitum la popa vangi la bang elo noi la bang elo nang po lapen loaded penalitum dag enter your name lapen mobile number manalitum dag pen chipi ponang po nili pada depin pen nili dag nili men mithang nang dag ber ikpo lapen det nalitum la amen lapen mobile number da fill up that benefit nalitum dag theklangi next podim la sodim nalitum ber igo next adim ber det pen alom sing hong ik channel lapen afrang process pan nalitum video skip kepin pen lang ikon dak alam seng hong ik chat nang
lapen ladak location bang automatic dak phone po mate automatic dak repo kona dim sinangli kidoma la sodim nalitum kidoma la sodim location dak na chipik lang ikpo lapen nalitum dak theklongi pin e plek ye nalitum dak thek polong po la sodim nalitum ber ikon dak ber ikdet pen dak automatic dak pin elo lapen aprang proses nili dak napik lang pon po anpar ke nalitum dak pin elo nalitum location long mate nalitum plek bang kin dak som ik elo jolason si dak bang kitok lo lapen nalitum dak thek pon long po congratulations your flag has been dak tok thek loi pin pu thek loi sabso dak nalitum desktop mode video masi dak klang o edelo las nili dak desktop mode bang nili desktop side bang nili pa bitu po lapen la aber nalitum dak pen thek pon loi lapen nalitum dak thek loi dak bang desktop mode le off on stame aber bang ane na chiklang thek de lola sinili na piklang pan dak bor ipon po congratulations your flag has been dak pin pu po lapen download certificate plus software na klangi nilia subsource ta na piklang pan bor ipon po nalitum nang lang don igo lapen ladak thek loi la kitok download certificate jolason thek loi nalitum lasila download certificate la tok theklong ik elo mene nalitum lase certificate ba nalitum dak pen download igon nili dak download ifan bor i po lapen la hello certificate nalitum thek ponlong po lapen certificate nalitum dak klar dak pen thek ponlong po certificate of affirmation proud presented to ladak bang nilimen sido iglo lapen for successful penning a plaque Har Ghar Tiranga in the activity Ministry of Culture to mark Azadi ka Amrit Mahotsav nalitum dak theklongi asila aber theklong pa nalitum la download hini do share option lapen download option la so certificate nalitum downloaded pen free out igdernon lapen hem longle tar ko gite choklo lapen Facebook lapen kapre WhatsApp long le nalitum upload ite choklo je nalitum la so 13 pen 15 ang bong nalitum jo ingsi location nalitum location long flex tami somik elo mate nalitum pinning ik elo jo mane dak pin put do ingsi la so symbol phan cholo la so certificate lapen alon da do jo nalitum dak thek pon long po jo la hilo process panga la sinalitum ta prabjin pen la so certificate bang semar iko lapen so certificate bang kapre ga dim bang la an kam bang aves tame nalitum so certificate semar de semi la 75 elitum la Indian independent mane ke pleng lo 75 an jelo so pochot lo bangke la se prabjin benali tumta salam ego mate semar ego la se pinie video long mal an sing ton pon jog jidat po la se dome thak me kado kave Karbi teach 2.0 YouTube channel la hin pes tame advance happy independent day tangte kardom